Wait. Kala ke le etsa hore ke tla fihla. Ha ke atamela ke fihlile. Buntate ke mohale wa ke sheba le maiki Vision box Buntate le hana ka Ntoa wa ke sheba le maiki Taylors Vision box Buntate le hana ka Ntoa Halim fidisi meche Voice box chile Ubina makhasa muna Obustara khanyana ikaka wakula Lebaka au jipunani Kya roha kana ki hokai aki pumani How we fumani Second round no shapalda is tubo khumani I get take out take me Unchimo shinami Malapeng a batho ke tlhoma ditende ke tsisa le lapa kaofela terete ba hlobole thapo ba tlolle borasta ba shenama Uhutsi uja dinawa Kona wana nama no papezi amalesko Nataba yaka kipuvile Nyaka longi pakile Kimugana Buntate ke mohale wa ke sheba le maiki Vision box Buntate le hana ka Ntoa wa ke sheba le maiki Taylors Vision box Basato le mathabelo la ntshwega bana diplane ba re ke gefa le ga matswai mo sesane haifi o le dinyane Ke bona le papa le na le plan e le tsebang kudula la hlamele ntho e trepang ga utlwahale na dinkile tse ka ke namana tshwere dinale ke mope fatshe monna ne le tse Taylors ke fane ka match ba nke reverse banna sentse le faila ke bona ba phepetsa hale batho tlonye ke le jetse bafana batho nna ke ntate kujane never ke thola ke bona le lwana ke bana ba nka di chance ha ke shebile ka ga ba ikantsha twe ka ga maminanyana ba ga hlopa ntwena ha ena size bobedi ba lona ha le utlwahale le rata la mabora kenyane daily vintsha tse nyenyane nna le kgolo ntse ke sa etsang le tle le fomme bongatanyana la le kata le ka MK ha ke batle makakana ha ke le shebile sentse le shwele MK enough se ka re le ka re fa ka trigiping tsa ipaka go ntsha di Buntate ke mohale wa ke sheba le maiki Taylors Vision box Buntate le hana ka Ntoa